على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم فقهنا في الدين وافتح علينا فتوح العارفين واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما صحيحا يا ربنا يا رب العالمين. قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم مشايخنا في الدارين آمين. Kato musannif rahimahullah, فأما السكون فيكون علامة للجزم في الفعل المضارع الصحيح الآخر. آخر، آخر، آخر. Buleh baco tigo. Tengok. Kato musannif rahimahullah ta'ala, فأما السكون. Kito ngaji doh dulu. صحيح الآخر. Lepah tu, وأما الحذف. فيكون علامة للجزم في الفعل المضارع المعتل، الآخر. Lepah tu, doh habih dok? Tengok lah. Yalah lah. Lepah tu, wal af'alillati raf'uha bi tsabatin nun. Wa fil af'alillati. Ado fi doh. Wa fil af'alil raf'uha. Tsabatin. Kato musannif rahimahullahu ta'ala, fa ammas sukunu. Adopun mako ni, fa ni pakai fa gapo? Supo sokmo tu lah. Kalu kito pakai fa at-tafsil buleh. Faul fasihah pun buleh. Kalu kito pakai fa ut-tafsili, tak keno takdir lah. Ha, wi pehe kato makno gapo sajo fa tafsil. Ha, jadi, al-fa'u al-waqi'atu ba'da kalamin mujmalin. Fa yang jatuh iyo kemudian daripado kalam, cakape mujmal yang disebut dengan caro borong, ujmal. Sebut dengan caro umum. Mako dulu sebut kato lil jazmi alamatan as-sukunu wal hazfu, yo sebut borong-borong gitu je. Kato jazm ado duo alamat, yo tak tafsil tubik lagi. Mako date fa tu fa tafsil. Semaka ado dengan amma sendiri, amma hara tafsil. Ha, tu. Ha, jadi kalu kiro situ pakai fa tafsil ataupun kalu kito kato pakai faul fasihah takdir. Takdir jugo. Kalu kato pakai faul fasihah keno kato, ya. Iza aradta an ta'rifa mawadi'a kullin. Dio duo ya. Tak apolah. Murad dengan jamak ma fauqal wahid. Mawadi'a kullin minal alamataini. Tepat bagi duo alamat yang tersebut. Apabila kehendak oleh engkau, bila engkau nak, syarat ni, an ta'rifa, kehendak akan bahawa kenal oleh engkau. Bila mu nak kenal, kenal gapo? Mawadi'a kullin, kenal akan tepat. Tepat bagi tiap-tiap. Tiap-tiap mano? Minal alamatainil madhkurataini. Tiap-tiap daripada dua alamat yang tersebut. Mano sukun dan hazaf. Tepat bagi sukun mano? Tepat bagi hazaf di mano? Ha, tu. Bila engkau nak tahu, fa aqulu laka. Ha, ni fa jawab, ha. Soalan kata, fa aqulu lak. Fil jawab lah. Maka akan berkata oleh aku bagi engkau, kena royak tafsil. Aqulu laka fit tafsil. Apa lah tu? Tu. Fi tafsili tilkal mawadi'. Aku nak royak, nak tafsir dah. Mano tafsir eh? Adapun, tu maklum dah. Maka aku nak kata, aku nak jawab. Adapun bermula sukun itu, adapun sungguhnya, amma haraf tafsir, haraf taukid, haraf syarat. Adapun sungguhnya bermula sukun itu, mubtada. Adapun sungguhnya bermula sukun ketiadaan baris. Tak dak baris. Ketiadaan berbaris tu. Ha, dia mari sukun. Adapun sukun itu jadi mubtada. Adapun bermula ketiadaan berbaris itu, fatakunu. Ha, tu fa jawab amma syartiyah. Jawab amma yakunu. Bukan takun dak. Tu. Mugo ya muzakkar, hok nisa ya. Sukun ngan hazaf ya, kalau ngapa matan Ajrumiyah agak sapa sini tukar dah, mari fatakunu. Dan fayakun, ya muzakkar, so ya. Ha, hok lain fataku, taku belako. Matan Ajrumiyah sapa di masalah jazm ni, hok jadi belik takun yakun ni, kena ingat suku. Seolah kata kena break molek sini. Kena slow break molek. Adapun sungguhnya bermula sukun ketiadaan berbaris. Molek jangan kata baris mati, ketiadaan berbaris itu, fayakunu, maka jadilah ia. Ha ni. Ia gapo? Ia sukun tu. Maka jadilah ia sukun tu, dhamir mustatir yakunu rujuk kelik kepada as-sukun. Maka jadilah ia sukun tu alamatan, jadi satu alamat. Kata kalau kita pakai yakunu naqisah, alamatan khabar bagi yakun. Khabar bagi yakunu. Kalau kita pakai yakunu tammah, boleh yakunu dengan makna yaqa'u. Ai fa yaqa'u. Maka berlaku, jatuhlah ia, ia sukun itu. Lepas tu alamatan jadi gapo? Hal pada mustatir dalam yakunu. Jumlah yakunu tu khabar bagi as-sukun. Adapun bermula sukun, ketiadaan berbaris itu, maka jatuhlah ia, hal keadaan ia tu alamatan, jadi za alamatin. Tak boleh kata zata dak lah. Lain pada, belum pada tu kita kata zata kerana ya muannas ni masalah muzakkar. Jadi kena kata za alamatin. Ni kalau kita kira kana yakunu tu tammatan, maknanya yakunu yang memadai dengan fa'il. Tidak berhajat dah kepada, tidak hajat kepada khabar nasab dah. Maka jatuhlah ia sukun tu, hal keadaan sukun tu yang punya alamat, yang jadi alamat. Yang jadi alamat. Ha, tu. Yang punya alamat, punya tanda. Tanda mano? Ha, ni tak apalah kalau kira hok tu. Kalau kira hok asal tu senang. Maka jadilah ia sukun itu satu tanda. Satu tanda daripada berapa tanda? Dua tanda. Alamatan ay min alamataini. Satu tanda daripada dua tanda bagi jazm tu. Bagi jazm dua tanda ya. Maka sukun tu jadi satu tanda daripada dua tanda tu. Tanda yang menunjuk lil jazmi, yang menunjuk ia di atas jazm. Tanda yang dallatan alal jazmi. Ni kalau kita pakai makna lam bimakna ala, di atas kata setengah ulama. Ha, di atas kata setengah ulama, setengah berkekalan lam tu dengan makna ikhtisas tu. Alamatan dalatan alal jazmi. Makna gitu. Lepas tu lam takluk mahzuf sifat kepada alamatan tu. Alamat yang menunjuklah ia, ia alamat tu menunjuk di atas jazm, di atas berubah akhir kalimah dengan cara jazm. Sifat. Satu alamat yang menunjuk ia. Ni dalatan ni kita takdir saja, wi semaka dengan makna ala tu je. Alamatan tu. Ulama yo tilik kepada lafaz alamatan tu dah. Oh, sabit tu yo pakai lam bimakna ala tu. Yo pakai lam bimakna ala, yo tilik kepada alamatan tu. Alamat atas. Dia tak kata alamat bagi, alamat atas boh. Alamat yang menunjuk atas. Ulama tu yo bagi tilik pada makna ala, alamatan tu. Sabit yo gi pakai lam bimakna ala. Ha, tu. Maka setengah ulama yo pakai, yo khilaf dua situ. Jadi satu tanda yang menunjuk, maka bila kata takdir alamatan ala, maka kita takdir dalatan tu semaka molek dengan dalah ni. Alamat yang menunjuk. Adapun asalnya kainatan lah. Alamat yang adalah ia menunjuk di atas jazm, di atas berubah dengan cara jazm. Maka jadilah ia sukun tu satu tanda daripada dua tanda yang menunjuk ia, ia alamat tanda tu di atas berubah cara jazam, berubah akhir kalimah cara jazam. Ha, sukun ni satu alamat jazam, ya kata dia. Sukun ni satu alamat jazam. Jadi di mana? Fil fi'lin. Ha, ni seksa ya berartinya. Setepak. Setepak, ya. Setepak dengan cara umum, beberapa kalau tilik pada afrad dia. Ha, tu. Muka fi'il sahih akhir ni banyak mana? Pergi kecil so ya. Jadi satu alamat yang menunjuk di atas jazam fil fi'li. Fi tu maklum dah. Buat sifat pada alamatan ataupun buat hal pada alamatan ataupun takluk pada yakunu betul-betul. Maka jadilah ia tu fil fi'li, takluk pada yakunu ataupun wak sifat yang kedua. Alamatan yang dalatan ala jazmi sabitatan. Tilik kepada makna fi tu pula subut. Maka takdir sabitah pula. Lagi pula sabit iyo, iyo alamat tu. Sabit ada di mana? Sabit ada pada fi'il mudhari'. Sabit ada ia pada fi'il mudhari'. Pada jenis-jenis fi'il mudhari'. Alif lam jinsi. Masuk belaka fi'il mudhari' yang akan disebut oleh musannif ni. Pada jenis-jenis fi'il, yakni pada segala-gala fi'il mudhari'. Kecek lagu tu. Pada semua fi'il mudhari', alif lam jenis. Kullin fi'li. Kulli fi'lin mudhari'in. Jangan kata kullil fi'li, kalau baca idafah kulli kepada makrifah tu umum ajza pula. Ni nak umum afrad dia. Kadang kata kullu fi'lin mudhari'in. Kalau kita pakai lam, lam lil jinsi. Al lil jinsi. Ha, kalau gitu ihtimal bila alif lam jenis dia pakai makna jamak lah. Tak boleh pakai makna mufrad lah. Jadi segala fi'il mudhari'. Jadi alamat yang menunjuk di atas jazm yang sabit ia pada segala fi'il mudhari'. Kita bahas dah makna mudhari' dulu ke? Ha, pakai lepas ni pakai cok tu. Ha, jadi satu alamat pada segala fi'il mudhari', segala jenis-jenis fi'il mudhari'. Bila sebut kata fi'il mudhari', semua jenis dia jazm dengan sukun belaka. Tapi fi'il mudhari' mana ada sifat dia lagi. As-sahihil akhiri. Ha, tu dia. Fi'il mudhari' mana? Fi'il mudhari' sifat pada al-fi'li. Segala fi'il mudhari' kita lihat di sini, dia tak kena kecek lah, bukan madi, muammal tu, hok tu bina, hok tu dia tak berlaku i'rab dulu lagi dah. Ha, dia tak ada i'rab dulu lagi dah. Pado fi'il mudhari' mano? Buleh reti gapo sini? Buleh reti kato sukun ni alamat pado fi'il jo deh. Ha, di isim takdok. Alamat pado fi'il sajo. Isim takdok i'rab denge sukun. Ha, tu kalu mati buke mati kerano i'rab, mati kerano wakaf atau mati kerano syi'ir atau mati kerano lain, tapi buke mati tu, sukun tu buke kerano i'rab dok. Ha, pado fi'il mudhari' yang as-sahihi al-akhiri, sifat kepado al-fi'li. Al-akhiri, akhiru, akhiro. Sini yo tigo. Sokmo-sokmo lah. Kalu semuo. Ha, tu. Yang sahih akhir, kecek kito yang sahih akhir. Mako sebab tu yang sahih akhir ni kito bagi tigo wajah i'rab. Kalu kito baco akhiri, jadi gapo? I'rab jadi mudhaf ilaih. Ha, kalu akhiri lah. So, i'rab jadi mudhaf ilaih. Pehenyo, as-sahihi tu mudhaf. As-sahihi tu mudhaf. Idhafah tu idhafah apo yang semulo, tapi pehe kato as-sahih tu akhir, mudhaf. Mako soale, bilo kito kato as-sahihi tu mudhaf, soale timbul mari yang keduo, bolehkah mudhaf itu ado alif lam? Mudhaf ni yo keno nakirah. Pak sahihi tu napok alif lam dok ado. Ha, tu. Alif lam dok ado, buleh ke dok? Jawab kato dimaah pado masalah kalu mudhaf itu, kalu idhafah tu idhafah lafziyah. Kalu idhafah lafziyah, hok ni akan temu dale matan Alfiyah. Wa waslu al bidzal mudhafi mughtafar. Kalu idhafah lafziyah, harus maknonyo dimaah, ulamo maah. Harus masuk alif lam, masuk al pado mudhaf. Denge syarat mudhafu ilaih ialah isim yang ado alif lam. Mako kito kato ad-daribur rajuli buleh. Ha, tengok daribu. Yang pukul akan lelaki itu. Idhafah ni buke idhafah maknawiyah, idhafah isim fa'il, daribu isim fa'il. Ar-rajuli ma'mul, ore panggil isim fa'il. Isim fa'il. Mako idhafah isim fa'il kepado mudhaf ilaih, idhafah isim maf'ul ke mudhaf ilaih, idhafah lafziyah belako tu. Idhafah yang pedoh dio untuk meringankan sebute lafaz, yo tokse berat. Mako kembali pedoh kepado lafaz, yo tidok ado makno min, tidok ado makno fi, tidok kembali pedoh untuk menghasilkan makno min, fi, lam tu dok. Mako idhafah lafziyah lagu ni buleh kito bubuh alif lam betul mudhaf. Wa waslu al bidzal mudhafi mughtafar. In wusilat bisani. Kalu alif lam ado pado mudhaf ilaih, bubuh alif lam buleh. Ad-daribur rajuli. Buleh. Kenapo buleh? Kerano kalu masuk pun tak dok kese gapo doh. Sebab apo? Alif lam tu alif lam zaidah. Alif lam zaidah. Kalau bila idafah maknawi, idafah lafziyah, idafah lafziyah tidak memberi kese makrifah. Idafah yang buat wi jadi berlaku makrifahnyo. Kalau idafah kepada makrifah jadi makrifah ratik sapa ke mudhaf. Kalau idafah kepada makrifah jadi makrifah ratik. Hok pesen tu idafah maknawiyah. Hok pesen makna lam, makna fi, makna min tu. Ghulamu Zaidin tu. Hok tu. Tak apo ha. Zaidin tu makrifah isim alam. Ghulamu makrifah dok? Makrifah. Asal nakirah, tapi bila idafah kepada makrifah jadi makrifah tek. Ha, ni tak apolah. Ghulamu Zaidin. Ha, tu dia. Nampak tak? Idafah dengan makna min lam atau fi. Idafah tu tak apa. Ha, hok ni jadi makrifah. Tetapi kalau idafah lafziyah, ia tak memberi kesan makrifah. Idafah lafziyah tidak memberi kesan makrifah. Idafah gilah kepada makrifah mana pun tak jadi makrifah dah dharibu ni. Dharibu hukum nakirah ni. Dharibu rajuli, jangan kata makrifah. Jangan kata makrifah dengan sebab idafah kepada rajuli ni. Ya hukum nakirah. Maka buat alif lam pun tak jadi kesan po. Seolah kata dia kawan, dia jadi tak rasa apo dah. Tu. Nak wak gapo pun wak gi. Ha, tu. Nampak tu dah? Ha, maka sini alif lam. Syaratnyo kena mudhaf ilaih tu kena ada alif lam. Berarti tak leh kita kata ad-dharibu Zaidin, tak leh ni. Kata kita tak leh. Dharibu Zaidin boleh, tapi nak pergi buat ad-dharibu Zaidin tak leh. Dharibu Zaidin tu boleh. Yang pukul akan Zaid, tapi nak pergi buat alif lam, boleh tak? Tak leh kerana mudhafun ilaih tidak ada alif lam, ya isim alam. Ha, tu. So lagi boleh juga masalah, kalau mudhafun ilaih tu tidak ada isim alam, tidak ada alif lam. Tapi mudhafun ilaih bagi mudhafun ilaih tu ada alif lam. Tak apa juga. Serupa dengan dharibu ghulamir rajuli. Yang pukul akan hamba bagi lelaki itu. Ghulami tak ada alif lam. Cuma mudhafun ilaih bagi ghulami ni pula ada alif lam. Maka boleh gak ni. Tu ya boleh sini. Bab ni tak leh. Ha, tu syarat. Maka kembali kepada tu tak ada apa. As-sahih al-akhir. Sahih tu isim fa'il. Sahihun isim fa'il. Maka bila sahih isim fa'il, idafah sahihun kepada akhir idafah lafziyah. Bila idafah lafziyah, alif lam tu boleh. Buat alif lam, alif lam zaidah. Kalau idafah. Atah jale idafah. Boleh? Habis itu. Yang kedua, makna kena kata kena. Betul baca ya tu idafah tu. Ni sepuh ni. Ad-daribu, daribur rajuli. Betul-betul tu idafah. Tapi di segi makna beramal, ya daribu isim fa'il. Ya ada bermakna apa? Yang pukul akan lelaki. Orang yang pukul akan lelaki itu. Kerana akan situ ad-rajuli jadi ma'mul dia. Makna situ. Maka kembali kepada lafaz, dia boleh baca akhiri. Tapi kepada tilik kepada makna, akhiri jadi fa'il bagi sahih situ. Yang sahih oleh akhirnya. Fi'il yang sahih oleh akhir dia. Fi'il mudhari' yang sahih oleh akhir. Sahih oleh akhir dia. Tilik pada makna dia jadi fa'il situ. Ha, orang panggil fa'il bagi isim fa'il. Yang sahih oleh akhir dia. Yang sahih oleh akhir. Ha, situ. Ha, maka bila tilik kepada makna saat ni tu, tilik kepada makna saat ni tu, idafah sahih kepada akhir, al-akhir itu jadi fa'il pada makna orang panggil. Di segi lafaz jadi mudhaf ilaih, tapi di segi makna jadi fa'il. Dengan sebab tilik kepada makna jadi fa'il tu, boleh baca akhiru kata. I'rab jadi apa? Fa'il bagi isim fa'il beramal. Baca akhiru jadi gapo? I'rab kata, royak kata i'rab apa? Baca jadi akhiru jadi fa'il. Fa'il bagi apa? Bagi as-sahihi. As-sahih ni gapo? Isim fa'il. Beramal ke? Oh ya, beramal amale fi'il. Beramal amale fi'il mudhari'. Kalau isim fa'il beramal amale fi'il mudhari' bina maklum, rafa' fa'il. Dan menasab maf'ul kalau fi'il lazim. Kalau fi'il mutaaddi. Kalau fi'il lazim, hanya rafa' fa'il saja. Maka sini as-sahih rafa' akan akhiru. Boleh ke beramal? Jawab kata boleh, tapi syarat ia iktimad di atas benda, iftitah atau alif lam. Di sini iktimad alif lam, alif lam dok ada. Alif lam tu membuat wi isim fa'il beramal boleh. Ni kita bina atas pendapat jumhur hok kata mesti kena iktimad. Ada juga setengah ulama kata tak kena kira betul alif lam ada tak ada tu. Tak syarat, ia boleh amal semata. Ada juga. Tu. Dia beramal semata. Ada alif lam. Tu. Deh. Isim fa'il hok ada alif lam ni beramal semata. Beramal semata. Ya'malu mutlaqan. Ha, maka si al-akhiru fa'il. Maka buat bermakna serupa tak ni? Fi'il mudhari' yang sahih oleh akhir dia. Seolah kata as-sahihi akhiruhu, seolah kata gitu. Seolah kata. Seolah ni. Fi'il mudhari' yang sahih oleh akhir dia. Akhir dia tu sahih. Ni tak ada royak makna lagi apa makna dengan sahih akhir. Jadi fi'il mudhari' yang akhir dia tidak berhuruf illat. Tak berhuruf illat. Ha, makna tu, makna sahih akhir. Ha, dia bukan sahih dalam istilah ulama saraf. Ulama saraf kalau sebut kata sahih akhir ni maknanya, kalau kata fi'il sahih, fi'il sahih ni dia makna dua. Satunya fi'il sahih, makna fi'il sahih ni fi'il yang bukan mu'tal. Dia gu lawe. Kalau dalam saraf gak sebut kata fi'il sahih, dia gu lawe dengan mu'tal. Bila sebut kata bukan fi'il mu'tal, gu lawe dengan fi'il mahmuz. Berhamzah tu. Gu lawe dengan fi'il ajwaf. Ni gu dia, gu lawe. Bukan fi'il mu'tal, bukan fi'il mahmuz, bukan fi'il ajwaf. Ni gu lawe dalam ilmu saraf. Ni buke murad hok ilmu nahu lagi. Ilmu nahu noh ni. Kalu gu lawe dio, pah tu mu'tal tu pecoh tigo pulo. Hok sarah sendiri. Mu'tal fa keno ke fi'il misal. Mu'tal ain. Ain tu huruf illat. Ain fi'il tu keno ke huruf illat. Keno kepado fi'il, ore panggil fi'il misal, fi'il ajwah. Ni tok keno doh. Kito bagi ajwah mai duk sini. Ha, gu lawe denge mu'tal fi'il mahmuz. Pah tu, mu'tal ain berillat, illat ain fi'il, ore panggil fi'il ajwah. Dio ado pulo ajwah wawi, ajwah ya'i. Ha, tu. Pah tu ado mu'tal lam. Lam fi'il tu huruf illat. Ni dikatokan fi'il naqis. Ni ilmu sarah. Tapi kalu ilmu nahu, yo nok hok ni yo. Sebut kato fi'il sahih, lawenyo fi'il mu'tal hok ni. Hok tu yo. Yo belake. Yo tolok tubik fi'il mahmuz. Fi'il mahmuz ni panggil sahih jugo. Napok dok? Mahmuz tu panggil sahih jugo mengikut ulamo nahu. Asalke buke huruf illat. Misalnyo gapo? Hok mahmuz. Nyato-nyato di mahmuz. Mahmuz lam tu lah. Kito kato, gapo? Nasara. Kito duk ngapo gapo tek hok hamzah di belake. Qara'a. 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 Ha, tu qara'a hamzah tu. Fi'il mahmuz tu. Mahmuz lam tu. Hok tu panggil bahaso fi'il sahih. Fi'il sahih dale ilmu nahu. Lam yaqra. Jazm denge sukun. Jazm denge sukun. Ha, tu jago molek. Lagi ake sebut. Ha, tu murad denge sahih situ. Jange tuka denge tok nahu, tok sarah. Tok nahu ni dio kiro belake yo, kiro barih di akhir yo. Fa ayyu fi'lin akhirun minhu alif aw wawun aw ya'un fa mu'talan urif. Panggil fi'il mu'tal. Ha, habih situ. Al-akhiri, baco akhiru jadi fa'il bagi sahih. Buleh tak? Satu wajah lagi baco al-akhira. Hok ni tebang suk doh. Akhira ni ore sayo tok di belake. Ulamo pun tok belake lah wajah akhir ni. Ha, tok susun ni turut ni doh. Turut aula doh. Baco akhira. Jadi gapo akhira? Jadi ore panggil tasybih bil maf'ul. Buke maf'ul. Nasab supo maf'ul, wak suwi supo maf'ul. Maf'ulun bih bagi sahih. Bermakno gapo sini? Fi'il mudhari' yang sahih iyo akan akhir. Nok gi kok tu. Kiro-kiro, yo dio semeh-semeh denge maf'ul yo. Maf'ulun bih. Semeh-semeh denge maf'ulun bih. Buke maf'ulun bih tu, semeh. Tilik pado lafaz dio. Mako bilo tilik pado lafaz, nasab jadi tasybih denge maf'ul. Ha, tu. Mako wajah yang aulanyo hok ni, baco mudhafun ilaih ni. Baco baris bawoh, sahihil akhiri, kito duk ngapa ni hok ni doh. Fil fi'lil mudhari'is sahihil akhiri. As-sahihil akhiri. Napok tu doh? Ha, tu. Mako buleh kito kecek murad lah. Murad denge fi'il mudhari' sahih akhir tu gapo? Ha, tu. Jadi kalu turut nahu, fi'il mudhari' as-sahihi. As-sahih. Kecek sahih tak apo doh. Kalu turut tok nahu ni, lafaz al-akhiri tu sifat li bayanil waqi' ya. Tak keno kecek al-akhiri. Sebab bilo sebut tok nahu, di kalange tok nahu buleh sebut kato fi'il mudhari' sahih. Cuk. Tak keno kato sahih akhir. Sahih akhir tak sahih akhir. Kenapo? Bilo sebut kato sahih keno ke akhir doh. Tak serupo denge tok saraf. Tok saraf bilo sebut kato fi'il mu'tal, nah, ya ado tigo. Mu'tal fa, mu'tal ain, mu'tal lam. Berarti reti kato hok sahih tu kan ado pulok. Sahih. Kade-kade huruf sahih, sahih di fa, berilat di ain. Ha, sahih di lam. Ha, ya kiro tu pulok doh. Napok dok? Keno, Ustaz Ling. Ha, tu. Mako fi'il ya, mako tak apolah turut dio. Musannif nok mudoh-mudoh kepado ore yang mulo ngaji serupo kito ni. Fi'il mudhari' yang sahih oleh akhir dio, murad lah, al-muradu bil fi'lil mudhari'is sahih akhiri. Wak gitulah, al-muradu bis sahihil akhir. Takut kito gi masuk fi'il mahmud gatik. Dale tu. Al-muradu bis sahihil akhiri ma laisa fi akhirihi alifun au alif akhiru minha alif au wawun. Turut musannif, dale Alfiyah. Au wawun au yaun. Tu. Tu murad dio. Murad tu. Tu. Sebut kato fi'il mu'tal, tengok depe lagi nu. Dale dio kecek mu'tal akhir. Dio kecek mu'tal akhir. Tak keno sebut akhir tak apo doh. Bilo kato mu'tal tidok dinamo melainke mu'tal akhir bagi ilmu nahu. Ha, tok nahu ni bilo kecek fi'il mu'tal, keno kepado berilat di akhir. Kerano tok nahu ni kecek bicaro dale hujung kelimoh ya. Dio tak kiro tengoh, tak kiro depe. Tapi kalu tok saraf bilo kato al-mu'tal, umum tu. Keno kait lagi mu'tal apo? Mu'tal fa. Mu'tal fa keno ke fi'il misal. Fi'il misal. Wa'ada misale. Ha, tu. Kalu mu'tal ain, keno kepado fi'il ajwah, qama, misale. Asalnyo qawama, tu ba'a, as-sabaya'a, ha, tu fi'il ajwah, ore panggil ajwah ya'i, ajwah wawi. Ha, tu dio ba'a, qama, tu fi'il duk tengoh, huruf ilat duk tengoh. Ado mu'tal akhir dikatokan fi'il naqis. Ha, supo ni, supo denge rama, khasya, ha, tu yo lalu belako tu. Khasya, khasya, rama. Ha, yo lalu belako tu. Dikatokan fi'il naqis. Napok tu doh? Bermulo murad denge fi'il sahih akhir ialah ma, ialah fi'il. Fi'il mudhari' yang laisa fi akhir. Oi, tak keno. Fihi pulok doh. Keri tak royak keri. Murad denge sahih akhir ialah, kito pun tulih mace doh, tulih ko yo. Tulih gi dulu. Ma ialah barang, ialah fi'il mudhari' yang tidak ada pada akhirnya, akhir ma, akhir fi'il mudhari' tu tidak ada alif. Tidak ada pada akhir dia tu alif. Ataupun waw, ataupun ya. Fi'il mudhari' yang tidak ada pada akhir dia alif ataupun waw ataupun ya. Tiga tu. Tu. Kalau ada alif, misalnya gapo, tidak ada alif lepas lagi tak nak fikir cek semula lah dalam mu'tal ni. Ha, tu. Di hujung dia tak ada. Serupa nasara sini. Nasara yansuru. Ha, tu fi'il sahih akhir. Sahih akhir lah kau tu. Yansuru. Nasara yansuru. Bila masuk amil jazm, lam yansur. Jazm dengan sukun. Kerana fi'il mudhari' tu sahih akhir. Sahih akhir dia. Habis itu. Faham dah? Yang sahih oleh akhir dia. Nanti kita nak bahas. Lafaz ni kita nak bahas di faslun depan dah. Insya-Allah. Ada banyak perkara tu. Rasa masa duk ngaji tu jadi fikir banyak perkara sini. Jadi banyak soalan dalam kepala. Wa ammal hazfu, dan adapun bermulahazah itu, adapun sungguhnya ataf pada amma sukun waw ni. Adapun sungguhnya bermula membuang, bermula buang ataupun dibuang. Buang gapo? Buang apa? Sini reti kata, buang dua perkara. Ha, tu depan lagi tu musannif nak royak dua sini. Kita royak dah dulu. Hazaf ni hazaf huruf ilat dan juga hazaf nun. Kita kata hazful akhir lah sini. Hazful akhir dak? Ya, hazful akhir. Sini, hazful akhir. Maka takdir gitu dulu. Ammal hazfu ay hazfu akhiri, al-akhir, tak apa dah. Nak wi umum dulu. Pada akhir tu ada dua, sama ada akhir dengan huruf ilat atau akhir dengan nun alamat rafa'. Adapun bermula menghazaf akan akhir hujung, hazaf hujung mubtada. Membuang. Buai tubik. Buai ni reti ya. Maka alamat yang besar reti belaka. Sukun pun alamat yang besar reti. Tak nampak baris reti kata sukun. Hazaf ni pun buai, tak nampak huruf. Oh, reti kata buai. Tak nampak huruf ilat, reti kata buai. Tak nampak nun, reti kata buai. Tak nampak baris, reti kata sukun. Tu alamat yang besar reti belaka dalam masalah jazm ni. Dia tak ada alamat yang bahasa wujudiyah dak, dia tak ada. Alamat yang bahasa adamiyah belaka. Ha, adapun bermulahazah maka jadilah ia ni serupa tu juga, yakunu juga. Fa jawab amma syartiyah, yakunu jumlah tu khabar bagi al-hazfu. Maka adalah dan jadilah ia, ia hazaf tu serupa dulu tu dah. Jadilah ia, ia hazaf tu jadi gapo? Alamatan, ialah satu tanda daripada dua alamat juga. Satu tanda yang dalatan alal jazmi, serupa juga lam bi makna ala. Ala ma qala Abdul Mu'ti. Tu. Ibnu Mu'ti. Ibnu Mu'ti dengan piya seorang lagi? Oh, kata pakai makna ala. Maka jadilah alamat yang menunjuk di atas jazm. Alamatan dalatan alal jazmi. Jadi di mana? Hal kalau alamat tu sabitatan. Sabit adalah ia alamat tu di mana? Pado fi'il mudhari', pado segalo bagai jenih fi'il mudhari'. Segalo jenih-jenih fi'il mudhari'. Pado jenih-jenih fi'il mudhari'. Fi'il mudhari' mano? Lipat lagi kepado al-fi'li al-mu'talli al-akhiri. Tu pun baco akhiri, akhiru, akhira gak. Supo tak ni? Supo sahih akhir tu. Makno gapo? Fi'il mudhari' yang berilat oleh akhirnyo. Yang berilat oleh akhir. Yang berilat oleh akhirnyo. Fi'il mudhari' yang berilat oleh akhir. Hok ni sak ni yang sahih oleh akhir. Hok ni yang berilat oleh akhir. Dan kito pehe murad denge sahih akhir, kito pehe lah murad mu'tal akhir. Pehe ke mano? Pehe kato, fi'il mu'tal akhir ni fi'il yang ado pado akhir dio alif ataupun waw ataupun ya. Kito pehe denge hok nu doh. Ha, mu'tallil akhiri. Ha, sebab tu al-akhir ni sifat kepado al-mu'talli. Al-fi'lil mu'talli. Mako date akhir ni ore panggil li bayanil waqi'. Apo namo, na'at untuk menyato waqi' ya. Ha, nok menyatokan waqi'. Ataupun kito kato na'tul lit taudih. Ha, lit taudih gitu ya. Nok menere akan man'ut ya. Sifat tu untuk nok menyatokan man'ut sajo, buke untuk nok keluarkan akan mu'tal yang lain, kerano bilo sebut mu'tal tidok dinamo melainkan mu'tal akhir. Dale ilmu nahu ni, sebut kato fi'il mudhari' mu'tal, pehe doh. Tak ado duk kecek banyok. Fi'il mu'tal, fi'il mu'tal. Napok tak leh? Napok tak leh? Mu'tal ke muta? Mu'tal ke muta? Mutakhir. Ha, tu. Yang berilat oleh akhir dia itu, iaitu ma fi akhirihi alifun, murad dengan mu'tal akhir. Ma fi akhiri alifun, au ya, au wawun, au yaun. Ha, mu'tal akhir. Ha, tu. Napok tu doh? Habih situ. Hujung dio. Fi'il mudhari' yang akhir dio ado alif, ado waw, ado ya. Kalu ado alif misalnyo yakhsha. Kalu ado waw, yad'u. Ha, tu tu. Kalu ado ya, yarmi. Asal yarmiyu. Ha, tu. Wa ayyu fi'lin akhirun minhu alif aw wawun aw ya'un fa mu'tallan 'urifan alifan fihi ghairal jazmi wa abdi nasba ma ka yad'u yarmi. War raf'a fihi wang, dale Alfiyah tu sebut comel ni, bait, duo bait tu cukup masalah ni. Duo bait tu cukup lah. Ha, tu fi'il mu'tal akhir. Nok royak kato fi'il mu'tal akhir apabilo jazm, jazm denge hazaf. Hazaf huruf ilat. Hazaf huruf ilat. Fayakunu alamatan lil jazmi fil fi'lil mudhari'il mu'tallil akhiri. Jadi, alamat jazm pado fi'il mudhari' mu'tal akhir. Mako, reti kato hazaf di situ, hazaf huruf ilat di akhir tu. Sini umum lalu sini. Tu. Kalu kito kato pezohir lalu. Mugo tak keno duk pikir duo lapih doh. Ni kalu kito kato hazaf, yo mari duk pikir sini, lepah tu hazaf gapo? Hazaf ni jadi alamat atas jazm pado fi'il mudhari' mu'tal akhir. Fi'il mudhari' hok berhuruf ilat di akhir tu jazm, jazm dengan hazaf tu. Tapi hazaf betul mana? Hazaf gapo pula? Boleh jadi yad'u ni gi hazaf lain pada waw. Walaupun yad'u ni mutakhir, tapi alamat dia alamat jazm, alamat jazmnya hazaf. Hazaf betul mana? Tak nyata. Maka sini pakai nyata dengan sebut al-hadfu ay hadfu harfil illah aw awin nun. Dua tu. Takdir di situ pehe dah ni. Adapun hazaf, yakni hazaf akan huruf illat ataupun hazaf akan nun tu, maka jadi alamat di atas jazm pada fi'il mudhari' yang berhuruf illat di akhir. Pehe kata hazaf huruf illat tu. Ha, tu. Hok ni iktibar umum lah. Jangan iktibar orang panggil atas jalan majmuk dia. Kalau kita kira suku-suku, dia kena kata, amma hazfu harfil illati fayakunu alamatal jazmi fil fi'lil mudhari' mu'tallil akhir. Lepas tu, amma hazfun nuni fayakunu alamatal jazmi fil af'al allati raf'uha bisabatin nun. Ya, gi kot tu. Nampak tu dah. Habis situ, hok tu kena pehe juga. Kerana dia ada, ni dia semaka supo, kalau takdir lagu ni supo dengan masalah, apa, lirraf'i arba'u alamatin tu. Bagi rafa' pak alamat. Neh. Mana pak alamat? Ad-dhammatu wal wawu wal alifu wan nun. Tu. Rafa' ni pak alamat. Pak alamat iktibar gapo? Pak alamat iktibar apa? Kau dulu. Fa amma dhammatu fa, bagi rafa' pak alamat. Mana pak alamat? Dhammah, waw, alif, nun. Alif, nun. Bagi rafa' tu pak alamat. Dhammah, waw, alif, nun. Waw, alif, nun. Maka kata pak alamat tu iktibar hipung, iktibar hipune rafa'. Jangan iktibar rafa' isim mufrad. Kalau iktibar rafa' isim, ada tiga ya. Pehe dak? Mana tiga? Dhammah. Ha, adapun nun, nun tu tak ada di isim. Kalau iktibar fi'il mudhari', iktibar fi'il mudhari', maka so je alamat. Nun. Bukan pak. Kalau rafa' fi'il mudhari' tu. Ha, tu kot tu pula. Ha, tu sabit tu supo tu. Masuk ngaji dah, ingat tak? Ha, royak dah. Tanya sang. Tanya sang. Sang ngaji dah. Ha, tu. Pada fi'il mudhari' yang mu'tal, yang berilat oleh akhir dia. Maka demo ni yakhsha ni, bila jazm, hazaf huruf ilat lah. Lam yakhsha wa lam yakhsha illallah. Ya hazaf, Allah Ta'ala sebut. Wa lam yakhsha illallah. Yad'u, lam yad'u. Yarmi, lam yarmi. Kalau masuk jazm, hazaf huruf ilat berlaku. Ha, tu kalau huruf ilat. Masalah fi'il mu'tal kalau turut dalam Alfiyah, ya wak lagu ni. Wa ayyu fi', kau dulu. Fi'il mu'tal. Yakhsha. Wa ayyu fi'lil akhirum minhu. Wa ayyu fi'lin akhirum minhu alif. Aw wawun. Aw wawun aw ya'un. Fa mu'tallan urib. Fan alifan wi fihi ghairal jazmi. Ha, ya mari. Ada rafa', ada nasab, ado jaze, ขอผัด tak dok lah fi'il. Ha, tu. Huruf ilat dio, فالألفانوي فيه غير الجزم. Masalah alif takdir belako. Rafa' dengan takdir. Takdir di atas alif, rafa' dengan dhammah atas alif takdir. Orang panggil takdir. فالألفانوي فيه. Niat takdir belako. غير الجزم, lain daripado jaze. Jaze ni hazaf. وأبد نصبا. Zahir akan nasab. Ha, ما كيدع يرمي. Hok ni nasab zahir. Zahir. Teko rafa' takdir. Duo ni. Teko nasab zahir. Ha, tu. Jaze hazaf belako. يخشى زيد الله. Ha. Hok tu rafa' dengan takdir. لن يخشى زيد الله. Tidak takut oleh Zaid akan Tuhan. Takdir juga nasab. لم يخش. Hazaf. يدع, teko rafa'. يدع زيد الله. Berdoa oleh Zaid akan Allah. Ha, tu, hok tu takdir. Tak kena baca يدعو dak, pakai takdir dhammah di atas waw. Teko nasab, لن يدعو زيد الله. Zahir mari. Ha, zahir kat fathah. Ha, tu. Teko jaze, hazaf. لم يدع زيد الله. يرمي، يرمي زيد السهم. لن يرمي زيد السهم. لم يرم السهم. Ha, tu tengok. Dalam Alfiyah duo bait tu. Ni. Ingat duo bait. وأي فعل آخر منه ألف أو واو أو ياء فمعتلا عرف، فالألفانوي فيه غير الجزم، وأبد نصب ما كيدع يرمي، والرفع فيه مانو واحذف جازما. Ha, tu ilah ke? Salah tu. رفع فيهما ni, rafa' ni. والرفع فيه مانو واحذف. والرفع فيه مانو. Teko rafa' ni, pakai niat takdir. واحذف جازما, jazam jugak. ثلاثهن تقضي حكما لازما. Ni. Hukum fi'il mudhari' mu'tal akhir. Hukum jadi ni banyak tu ya. Fi'il mudhari' mu'tal akhir. Teko rafa', rafa' dengan dhammah yang ditakdirkan di atas alif. Teko nasab, nasab dengan dhammah. Kalau masalah يخشى, teko rafa', rafa' dengan dhammah yang ditakdirkan atas alif. Teko nasab, nasab dengan fathah yang ditakdirkan atas alif. Ketiko jazam, jazam dengan sukun. Oh, jazam dengan hazaf huruf ilat. يدع, teko rafa', rafa' dengan dhammah yang ditakdirkan atas waw. Teko nasab, nasab dengan fathah yang zahir. Teko jazam, jazam dengan hazaf huruf ilat. يرمي, ketiko rafa', rafa' dengan apo? Rafa' dengan dhammah yang ditakdir atas ya. Ha. Bilo nasab, nasab dengan fathah yang zahir. Bilo jazam, jazam dengan hazaf, hazaf belako. Mano dalil kato jazam ni hazaf belako? Duo bait. والرفع فيه مانو wa, bukan, tak kena. Hok tu sagi. فالألفانو فيه غير الجزم. Ha, sebut so dah sekali. Jazmi ni sebut dah, masalah alif. Masalah satu lagi, hok ni, warraf'a fihi manwih wazid jazima. Ha tu. Wazid jazima. Sebut duo ni. Duo syahid tu menunjuk kato tigo ni jazm denge hazaf huruf illat. Kalu nok wak tubik alfiyah. Kalu wak alfiyah gak wak tubik mate Jumiyah di. Oh, jadi alfiyah gak. Ha, tu. Tu doh. Napok dok? Insya-Allah, kesimpulannyo jazm ado duo alamat, sukun dan hazaf. Sukun ni so yo tepak dio. Fi'il mudhari' hok sahih akhir. Hok tidok ado huruf illat di akhir. Mako bilo jazm, jazm denge sukun. Ha, pakat jange berbarih po. Napok dok tu doh? Ha, tu. Mako murad denge sahih akhir tu keno kepado fi'il tu. Jange borong hok nu. Jange borong. Kalu borong turut tok sarah tu sebut kato fi'il sahih ni, fi'il mahmud tok masuk. Tapi turut tok nahu fi'il mahmud masuk kalu sebut sahih. Qara'a. Qara'a ni fi'il mahmud, mahmud lam. Ore panggil. Qara'a. Turut tok sarah qara'a buke fi'il sahih. Turut tok nahu qara'a fi'il sahih. Jazm denge sukun. Ha, tu. Napok tu doh? Ha, sebab tu yo tok supo, tok supo banyok tu. Ha, tok nahu denge tok sarah ni. Khilaf betul sahih, khilaf betul mu'tal tu. Hok tu tu tiap-tiap mede dio ado ulamo dio. Tiap-tiap ilmu dio ado istilah dio. Allahu Akbar. Pehe doh? Apo doh tu? Kemudie kato, wan'afil af'alillati raf'uha bisabatin nuni. Wi habih lalu dok? Ko pade dulu sang. Sang tebengang doh. Sang pening lagi sang. Ha? Keno wi ingat lah, keno wi ingat. Hok duk mengaja-ngaja ni, keno wi ingat. Ha, wi ingat. Ko doh ni yo. Sikit gi habih tu. Ya, Syukri. Keno mari duk tulih pulok. Wa fil af'alillati raf'uha bisabatin nuni. Ataf kepado kato fil fi'lil mudhari'i. Ataf kepado fil fi'lil mudhari'i. Waw tu ataf kepado fil fi'lil mudhari'i. Jadi fi tu takluk mahzuf jadi hal lah, iktibar ataf. Kalu kito i'rab fi hok atah mulo-mulo jadi hal, mako fi ni pun jadi hal. Kalu kito i'rab fi hok mulo-mulo jadi sifat, mako fi ni pun jadi sifat. Kalu i'rab takluk fi tu kepado yakunu betul, mako ni pun takluk kepado yakunu betul. Iktibar kito ataf tu. Ha, ni mako sini kito wak hal, mako jadi hal ni ko. Dan hal keadaan alamat jazm tu. Hazaf tu jadi alamat jazm. Hal keadaan alamat jazm tu sabit pado fi'il mudhari'. Dan sabit, ha, tu waw tu ataf li mutlaqil jam'i. Kerano kito takdir masuk duo doh. Moleknyo sini hazfu harfil illah wan nun. Tak po, wi semaka dengan Wafi tu. Tak kena duk mari kira wa bima'na au lah. Dan, dia kata dia, dan sabitatan. Dan sabitlah iyo, iyo alamat jazm tu sabit juga, hazaf tu alamat jazm. Alamat yang sabit iyo fil af'ali, pado segalo fi'il-fi'il mudhari'. Al-af'ali, al-af'alil mudhari'ah. Hok tu maklum dah. Fi'il-fi'il yang mudhari'. Maksud fi'il ni fi'il mudhari'. Kerana fi'il madi, fi'il amar tak masuk dalam bab mu'rab tu dimula lagi. Maka ai al-mudhari'ah, al-af'ali al-mudhari'ah, ataupun al-af'alul khamsah. Al-af'alu al-mudhari'ah al-khamsah. Atau dikatakan al-amsilah al-khamsah. Pada segala fi'il mudhari' yang lima tu. Nasab dengan jazm pada fi'il mudhari' yang lima. Fi'il mudhari' mana? Sifat kepada al-af'ali allati. Al-af'alul lati, ha tu. Al-af'alu jamak taksir daripada fi'lun. Jamak taksir bagi yang tak berakal tu hukum muannas. Sebab tu allati dia datang mari buat sifat kepada al-af'al. Guna allati. Dan pada segala fi'il-fi'il yang mana? Raf'uha, raf'u tu mubtada. Ba takluk mahzuf jadi khabar bagi raf'u. Jadi hasilun. Maka jumlah mubtada khabar tu jadi silah aid kepada allati. Aidnya dhamir tu, dhamir ha tu rujuk kepada allati. Ha tu. Pada segala fi'il-fi'il lima. Fi'il lima yang bermula dirafak akannya, idafah raf'u kepada ha, idafah raf'u. Jadi raf'u tu mubtada, raf'u tu mudhaf, ha mudhafu ilaih. Idafah raf'u kepada ha, idafah masdar kepada naib fa'il. Tak apa. Atau idafah masdar kepada maf'ul atau jalan takdir fa'il mari. Ini senang tak, idafah masdar ke naib fa'il. Idafah akan masdar, iaitu raf'u, kepada ha jadi mudhafu ilaih dan jadi naib fa'il pada makna. Tilik pada lafaz tu dia tu mudhafu ilaih lah. Tapi di segi makna dia tu dia naib fa'il. Kerana raf'u ni ia fi'il mutaaddi. Ha, ia masdar daripada rafa'a yarfa'u raf'an. Maka bila masdar daripada fi'il mutaaddi penuh kepada maf'ul lagi di segi makna dia. Di segi amalan, mari suku kira, tapi di segi makna penuh ke maf'ul lagi. Daraba, pukul, yadribu, darban. Darban tu masdar daripada daraba. Bila sebut kata pukul, ada orang pukul, ada orang yang dipukul. Maka walaupun jadi masdar dah pun, nak kepada, nak cari lagi. Perbuatan takkan tubik kalau tak ada orang. Darib. Dan tidak akan jadi kalau tidak ada benda yang dirodeh, dipukul, iaitu madrub. Ha, tu. Sebab tu dia idafah masdar kepada maf'ul. Ha, pada segala fi'il mudhari', fi'il yang bermula dirafa' akannya, akan fi'il mudhari' yang lima tu, rafa' dia tu, musannif kecek jadi panjang. Ni untuk kita budak-budak. Kalau orang tua-tua dah kitab tinggi-tinggi, tak kecek ke lagu ni lah. Fil af'alil khamsah atau fil amsilatil khamsah. Selalu. Dia tak kena kecek. Ni kecek ajar budak. Fi'il mudhari' mana tu? Fi'il mudhari' yang bermula dirafa' akannya, akan allati, akan fi'il mudhari' tu. Rafa' fi'il tu hasilun. Hasil iyo rafa' tu. Hasil bisabatin nuni. Bisababi sabatin nuni. Hasil dengan sebab sabit oleh nun. Jadi bin nuni sabitah. Rafa' dengan nun. Ha, ni di sini idafah sabat kepada an-nun ni idafah sifat kepada mausuf. Min idafatis sifati ilal mausuf. Idafah sifat kepada mausuf. Takdirnya, ai bin nunis sabitah. Hasilun bin nunis. Ni kecek dah. Betul alamat rofok dulu. Ha, tu. Idafah sifat kepada mausuf. Berlaku atas pendapat ulama yang kata alamat rofok tu kena ke diri nun tu sendiri. Ha, tu kena kepada diri nun yang sabit. Kalau berlaku di atas pendapat hok kata alamat rofok kena kepada diri sabit nun, bukan diri nun, diri sabit nun tu. Maka pendapat tu idafah sabat kepada nun ni, idafah masdar kepada fa'il. Ni tak ada masalah apa. Musannif kita ni, yo nok kepada nun sendiri tu alamat tu, sebab tu yo royak dalil raf'i arba'u alamatin, ad-dhammatu wal wawu alifu wan nunu. Yo tak ada kata wa subutun nuni li. Yo kata an-nunu. Itu isyarat kata musannif kita nok diri nun sendiri tu alamat. Adapun Umairiti dale mate dia, dale mate Syekh Umairiti bagi Ajrumiyah. Ha, tu. Maka dia kecek atas jalan nun sendiri. Ha, sabit nun tu. Sabit nun tu alamat. Ha, tu. Habis itu. Apalah dia? Ha, maka fi'il lima yang bermula rofok dia, rofok fi'il tu hasil dengan sebab nun yang sabit. Nun yang tetap di belakang. Nun tu alamat rofok. Ha, tu. Kecek mudah-mudah kita, fi'il yang alamat rofok dia tu nun, maka teka jazm hazaf nun. Fi'il yang rofok dengan nun, teka jazm, jazm dengan hazaf nun. Senang. Ha, tu dah. Apa dak? Ha, tak ada apa tu. Ha, tak ada apa. Dua tempat. Allahu Akbar. Sekat tu dulu. Kemudian kata faslun al-mu'rabat. Tak boleh baca banyak lama, leng tak boleh tulis. Tak ada tulis. Leng tak tulis. Ha, dia tulis rera lagi. Ha, tapi duk tulis dah faslun masa dah. Ha, tulis dah faslun. Kemudian kata faslun al-mu'rabatu qismani. Qismun yu'rabu bil harakat wa qismun yu'rabu bil huruf. Falladhi yu'rabu bil harakat. Ya, kena ngapa boleh tidak? Yushabihil mudhafu yaf'alu wasfan fa'an tankirihi la yu'zalu. Nanti kito bahas semula, insya-Allah lepah tu. Tu. Dio sikit, dio sikit, yo sikit. Ha, ni tok sir royak lagi buoh sikit betul mano di as-sahih akhir tu. Kalu biar buoh sikit tu jadi pening pulok. Nanti kito royak semula. Insya-Allah ado faslun sikit lagi. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa'u wa qalbin la yakhsha' wa du'ain la yustajab wa nas'aluka 'ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Rabbana atina fid dunya hasanah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Walhamdulillahi rabbil alamin. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا، فتب علينا توبة تغسل كل حوبة، واستر لنا العورات وآمن الروعات، واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة والمسلمين أجمع. آمين ربي يسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عدد طش السحب. والحمد للإله في البدء والتناهي حمدا كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك. ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. في كل لحظة أبدا.